Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Mahalagang mga balita, napapanahong impormasyon. Kami ang inyong gabay pag may bagyo at sakuna. Serbisyo ng gobyerno kapag may nangangailangan. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas, ng bagong Pilipinas. Radyo Pilipinas, ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ang boses ng Pangulo. Karamay niyo kami, kahit malayo man kami nakakarating. OFW, magsasaka, buhay ay iba't iba, saan mang lugar ng bansa natin. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Oras sa Radyo Pilipinas, alas 8:03 na sa buntag. Good morning, Eastern Visayas. Maupay nga aga. Good morning. Maayong buntag. Maupay nga aga. Good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Yes, good morning, good morning, Luzon, Visayas ug Mindanao. Good morning, Eastern Visayas. Mga higala, adlaw karon nga Biyernes, Agosto 7, tuig 2026. And welcome sa lain na usab nga edisyon nining aton nga programa nga maghatod diha kaninyo og mga mahinungdanong impormasyon, mga lab-as nga balita sa kinatibuk-an nga Rehiyon 8. Ang programang Good Morning Eastern Visayas. Hatod kaninyo, mga kaigsuonan, sa hiniusang puwersa sa Radyo Pilipinas, sa Radyo Publiko Sogod, Radyo Pilipinas, sa Radyo Publiko Borongan, Radyo Pilipinas, sa Radyo Publiko Calbayog, Philippine Information Agency, ug ingon man ang aton nga partner sa academe, ang DYDC FM. Mga higala, gikan diri sa Radyo Pilipinas, sa Radyo Publiko Sogod, sa ngalan sa aton nga station manager, Sir Dindo Alaras. Ingon man sa aton kauban sa master control, Kuya Noel Palugod. Kini ang inyong alagad sa kahanginan, Aljon Malot. Mag-uban-uban kita, mga higala, nining aton usa ka oras nga tulumanon, kutob alas 9 sa buntag. Uy, kamusta? Kamusta, mga kaigsunan? Ang inyo nga adlaw nga Biyernes, ato nga panghinaot nga ang tanan anaa sa maayo nga kahimtang. Of course, anaa sa maayo nga panlawas. No, pagkapaspas sa ato nga panahon. Ikapito nga adlaw nining buwan sa Agosto. Speaking of ikapitong adlaw sa Agosto, ato sang i-greet, mga higala, ang ato nga kaubanan sa ato nga sibianan nga si Miss Dalia Orit, sang nagsaulog sa iyang adlaw natawhan karong adlaw. Ingon man sa mga nagsaulog sa ilang birthday nining adlaw, happy, happy birthday! Gikan sa kinatibuk-ang pwersa sa Good Morning Eastern Visayas. Mga higala, pasiuna nato nga update, no, dinhi sa lungsod sa Sogod. Unahon nato ang dagan sa panahon sa kasamtangan. Adunay paningkamot sa pagpakita sa iyang kahayag ni Haring Adlaw. Apan dili gihapon kakumpiyansaan gumikan kay ang kawanangan, pipila ka bahin niini napuno sa baga-baga nga panganod. No, posible nga maghatod og mga pag-uwan ining adlaw nga Biyernes. Sanglit ato nga pahinumdom, dili malimot sa pagdala sa inyo nga tagsa-tagsa ka mga proteksyon panahon nga mogawas sa inyo nga mga panimalay. Especially sa ato nga mga estudyante, no, para sa katapusan nga semana, make sure nga magdala og panangga aron gyud dili mahumod kung ugaling kalit nga mobundak ang uwan. Mga higala, nining puntoha, dili na kita maglangan. Ato usa nga paminawon, no, ang ato nga mga kaubanan aron maghatod sa ila nga mga pasiuna nga impormasyon. Kauban nato, mga higala, sa DYES Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Borongan, Ate Daisy Belizar. Samtang sa DYOG Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Sir JM Sumino. Sa PIA, mga kaigsunan, ato nga makauban karon nga adlaw si Sir Aaron Cotihar. Maghatod usab sa ila nga mga kalambuan ang ato nga kaubanan sa DYDC-FM para sa second half, mga higala. Nining puntoha, ato nga paminawon ang mga pasiuna nga impormasyon. Unahon nato, mga higala, biyahe kita padulong Borongan City. Live gikan diha sa DYES Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Borongan. Maupay nga aga, Ate Daisy Belizar. Good morning, Eastern Visayas. Ate Daisy, good morning. Aton mga magigin kaupod, ano, hira Aaron Cotihar hiton PIA Samar, ngan GM naman hiton Radyo Pilipinas Calbayog. So, didi naman ha Radyo Pilipinas Borongan, ha pagmangulo hiton amon station manager, Ate Rose Rivera Abunda, andam na liwat kami magpahat hiton amon mga balita, impormasyon para naman yana nga adlaw, Biyernes, oy, first Friday of the month, ano? August 7, 2026, ngan amon kahimtang hit panahon didi hiton syudad, for the first time nga iton amon aga madalumdom. Oo, kay tikang han siguro Domingo nga adlaw in baga kami hiton summer adton amon panahon, ano, sobra hin kamapaso adton amon kada adlaw, ano, didi ha Eastern Samar. Pero yana, for the first time, siring ko nga nagin madalumdom, ano. Pero waray kami yana pag-uran didi, no? And we're hoping magigin paborable ini nga panahon para hiton mga naghihinangpos hiton ira trabaho yana nga work week, kaiba man iton amo naman pagtaga kuryente. May-ada schedule hin power interruption yana nga weekend, may-ada mapaparungan hin kuryente. Tikang didto ha Oras, hala, Oras ngadto naman ha bungto hiton Jipapad, northern part hiton amo naman probinsya. Tagam na la kamo, ano, 12 hours nga power interruption, 6 to 6, tikang ha Barangay Dalid, Oras ngadto naman ha bungto hiton Jipapad, kay iton Eastern Samar Electric Cooperative magdudumara hin energization hiton ira EVR ha Borac, ngan sugad man ha Alogan, San Policarpo, ngan may-ada rehabilitasyon hiton mga ruba nga poste ha Project 8, dida naman ha Dao, Oras, and then retention hin low clearance secondary nga neutral line ha Barangay Dao, Oras, ngan iupod na gihapon iton line clearing. So, affected area, amo ini nga feeder number 33. Pero pwede bumalik iton kuryente, ano, temprano o before pa hiton alas 6 hit kulop buwas. So, para ini hiton hiton buwas nga adlaw. Ngan ha amon naman pagtaga tubig, we're expecting hin duro-diretso, ano, nga supply hiton tubig didi naman ha syudad hiton Borongan kay waray man nira iginpagawas nga abiso for service interruption. Pero iton amon talaga didi sitwasyon hiton syudad, damo na iton mga nagpa-disconnect, ano, nagpautod hiton ira linya kay waray na naagawas nga tubig. Iton ba nga mahinay na iton naawas hiton tubig hiton mga sources hiton tubig didi hiton syudad. So, ha pagkahinamay-ada mga ginhimo nga pitad kon paano makakabulig iton local government unit, may-ada na ngani gin-imbitar han hadi taga-LWUA, ano, nga para mapakusog iton serbisyo na liwat hiton amon Borongan Water District, ngan ngatanan makatagamtam, ano, hiton ira kunta serbisyo didi hiton mga taga-syudad. Ha peace and order situation, in mahimyang iton amon sitwasyon didi ha probinsya hiton Eastern Samar, pero padayon nga ginpapahugot iton seguridad ha mga eskwelahan. Ha pakigsumpayan ini, ano, hiton PNP ngada hiton Department of Education, ha butnga hiton nga mga karahasan nga nahitatabo dida hiton sakob mismo hiton mga eskwelahan ha pira nga dapit hiton aton naman nasod. Ngan bueno, para hit headlines and mga balita nahikay hiton Radyo Pilipinas Borongan para yana nga adlaw, Biyernes, August 7, 2026. Syahan, line loss congestion cost, ginbusisi han House Committee on Energy, ERC, ginsiguro adton refund para ha mga konsumidor. Borongan City nakiusa ha Joint Interlocal Zone Meeting, tambulig ha mga serbisyo medikal hiton probinsya pakukusgon. Ngan pagliwan han ngaran hiton SN Posa, pasado na ha ikatulo ngan pinal nga pagbasa ha Kongreso. So, Aljon, amo ini adton headlines han mga balita nahikay han Radyo Pilipinas Borongan, ngan an detalye amon ipapahat ha second round ha Taramdan. Good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Yes, damo nga salamat, Ate Daisy, para sa imo nga mga pasyo nga impormasyon. And of course, maayong buntag ta, no, sa ato nga mga kaubanan diha sa DYES Radyo Pilipinas Borongan, sa panguna sa ato nga station manager, Ate Ruth Rivera Abunda. And of course, dili nato kalimtan, no, ang ato nga mga suking tigpaminaw diha sa inyo nga dapit. Oras sa Radyo Pilipinas, alas 8:13 na sa buntag. Dining puntoha, biyahe kita padulong Calbayog, mga higala, ato sab nga paminawon para sa iya nga pasyo nga impormasyon. Maupay nga aga, Sir JM Sumino. Good morning, Eastern Visayas. Sir, good morning. Yes, good morning, Aljon Malot. Good morning, Eastern Visayas. Wait lang, ha. Alright. Nagpaparaaram ako didi sa mga sa control. Anyway, oras naton, mga kasangkayan, 8:13 na sa morning. Ayan, maupay nga aga, Eastern Visayas, sa naton mga minayuyo nga mga mamarati sa radyo, sa bug-os nga rehiyon, ngan mamarati sa mobile application. Sa naton mga Facebook Live viewers all over the world, magandang morning. Mga listeners didi sa Calbayog sa 82 AM Radio, maupay nga aga sa iyo ngatanan. Pati na liwat didi sa aton mga kausa sini nga programa, Good Morning Eastern Visayas. Saying good morning dida sa DYSL Sogod, kan dida Sir Aljon Malot. Pati na liwat sa iyo bug-os nga team, headed by SM Dindo Alaras. Dida sa Borongan, Radyo Pilipinas Borongan, Daisy Belizar. Sa bug-os nga team headed by SM Ruth Rivera Abunda, maupay nga aga. Ngan, Pia Samar, Aaron Cotihar. Pati good morning sa naton regional head, Sir Rian Arinto. Anay ha, may-ada pa ba ako nakalimtan? Alright. Mga kasangkayan, adi an aton mga, adi an aton mga update tikang didi sa Calbayog. Before that, ipakilala ko anay an amon kaupod didi sa Master Control, si Engineer Raizano Barandino. Ako an iyo makakaupod, JM Suminio, sini nga programa, Good Morning Eastern Visayas. Biyernes nga adlaw, Agosto 7. Adi an weather update yana nga adlaw didi sa Calbayog City. Medyo maalindanga, ngan although maalindanga, maulap man gihapon, medyo madampog gihapon. An temperature didi sa Calbayog City, 28 degrees Celsius. Pero tungod kay 84% an humidity, baga-baga gihapon san 33 degrees Celsius sa pamati. An hangin, aada san 14 miles per hour. Tungod kay madampog an kalangitan yana nga adlaw, ginlalauman nga magkakamay-ada burubudlos nga pag-uran sa bug-os nga adlaw. Aada san 45%. Ngan masaka sa 65% an chance san pag-uran niyan nga gab-i. Ginpapahinumduman nga pirmi maghirot tungod san banta san thunderstorm ngan posible nga makusog nga uran. Maghinay-hinay sa pagmaneho tungod san madalunot nga dalan. Ngan may-ada liwat tsansa san pagbaha sa mga hamugbo nga mga lulugar didi sa Calbayog. Sanglit ayaw kalimot pagdara san payong ngan kapote kon magawas san iyo mga panimalay. Stay hydrated ngan updated san mga latest updates didi san iyo partner san malalauman ngan tinuod nga impormasyon, Radyo Pilipinas. Para sa aton pasiorden, Calbayog City is generally peaceful. Mahimyang didi sa naglabay nga 24 oras. Sa pagtaga kuryente, sumala san advisory san NGCP, kakulop san kulop an bug-os nga Region 8 aada san extended yellow alert tungod san manipis nga reserba san kuryente kontra sa aton demand. Although ginpatapod man san NGCP nga an supply san kuryente igo or sadang para sa aton paggamit, pero ginpapahinumduman an mga konsumidores nga kon mahimo magtipid san paggamit san kuryente, sugad san pagparong san mga light ngan appliances nga diri gingagamit, agud malikayan an pag-brownout. Sa pagtaga tubig didi sa Calbayog, nagpapadayon an supply san tubig san mga lugar nga may-ada daan nga tubig. Ngan san mga waray pa nahiabti san serbisyo, nagpapadayon nga waray liwat tubig. So far, waray man sira advisory. Announcement, oo, yana, nagpapadayon an Tandaya Festival celebration. Ngani may-ada Health and Wellness Caravan today dida sa Catbalogan City para sa accessible healthcare services, wellness activities, health education nga gindisenyo para san pag-empower san kada Samarnon. Kaparte gihapon san Tandaya Festival Celebration an Job Fair 2026 nga nagtikang yana nga adlaw ngan magpapadayon buwas, August 8, 2026. Good morning, Eastern Visayas. Ngadto naman kita sa mga balita nga nakalap sa DYOG Radyo Pilipinas sa naglabay nga 24 oras. Modified classroom gin-turnover san LGU Calbayog sa Bagong Lipunan. Ngan IEC meeting para sa Samar Pacific Coastal Road 2 project ginbuhat sa Laoang, Northern Samar. An detalye igpapaangbit niyan sa second half of the program. Oras naton 8:19 in the morning. Balik sa imo, Aljon Malot. Good morning, Eastern Visayas. Yes, damo nga salamat, Sir JM Sumino, para sa imo nga pasyo nga impormasyon live gikan diha sa DYOG Radyo Pilipinas sa Radyo Publiko Calbayog, of course, ubos sa pagdumala sa aton acting station manager, Sir Gene Navilon. Oras sa Radyo Pilipinas, alas 8:20 na sa buntag. Uy, good morning ta sa ato nga mga higala diha sa dakbayan sa Tacloban, kang Ma'am Rosan Magcuro diha sa Department of Agrarian Reform, ug ingon man kang Miss Flormy Bacos diha sa DepEd Region 8. Hining tungod, mga higala, ato nga paminawon ang update usab gikan sa PIA Samar. Aron maghatod sa iya nga mga pasyo na nga impormasyon, maupay nga aga, Sir Aaron Cotihar. Good morning, Eastern Visayas. Sir Aaron, good morning. Yes, mabuhay, rise and shine, Kuya Aljun. Maupay gihap nga aga dida ha iyo stations, Ate Daisy and Kuya JM. Good morning gihapon han aton Facebook Live viewers ngan suki nga mga marati. Basa po anay kita han comments siguro han aton live, ano. Siring didi ni Junina Luna, ha ira kuno is didi ha Bunyagan, maluya kuno an tubig. Tapos, yun, shout out kuno na kumusta po hiya. Ada hiya, nagkikita siguro yana. Sige po. Yana gihapon parte didi ha Catbalogan City, ano, marisyo kita yana kay damo it booth, tas damo gihap it pwede mapalit, ano, parte ini han, kaparte ini han Tandaya Festival 2026. So, tama to po an ginsiring kanina ni Kuya JM, ano, yana po nga adlaw, health and wellness caravan naton yana. Ha Tandaya Hall ini hiya nga activity, and kaparte po gihapon ito, additional nga activity, an job service fair registration for the entire whole day ito hiya, ha Samar Convention Center liwat, didi ha Catbalogan City. So, an mga gusto mamili hin trabaho, panlista ngan pagpa-register po yana han job and service fair. Ako hi Aaron Cotihar from the Philippine Information Agency Samar, makaupod niyo yana nga edisyon. Ipapadangat gihapon naton niro niyan an mga updates, ano, tikang ha Catbalogan City ngan updates gihapon han Tandaya Festival 2026. Niro niyan it second half hit Good Morning Eastern Visayas. Our updates tikang ha Samelco 2. Waray kita may nakuha nga bag-o nga updates, ano, para yana nga adlaw, pero padayon la gihapon an aton updates or aton monitoring ha Samelco 2. Parte naman po gihapon han water advisory, waray kita bag-o nga may nakuha nga updates, ano, kon may water interruption yana nga adlaw, pero padayon la gihapon an aton monitoring tikang ha Tubig Catbalogan Corporations nga mga updates. Weather updates naman tikang ha DOST PAGASA, sumala han DOST PAGASA weather report yana nga adlaw, ano, posible an aton pag-inuran-uran ngan pagdalugdog ha iba-iba nga parte or bahin han Eastern Visayas. Tungod ini han localized thunderstorms. May posibilidad gihapon nga makusog nga uran, buhos han uran, ngan pwede gihapon magresulta ini hin flash floods o landslide ha mga lugar nga delikado. Didi naman mismo ha Catbalogan City, kanina amagahon, ano, makusog an uran nga na-eksperyensya naton, nakakamata ako kanina kamagahon kasi makusog talaga an bunok han uran. Pero ha pagkayana po yana nga oras, masirak po an aton weather yana, masirak na. So, perfect yana han mga mabisita ha Catbalogan, pag-visit han mga booths nga anhi. Especially kakulop, ano, nga nag-agri-fishery trade fair launch hira kakulop. Pero padayon ito hiya nga trade fair. Ginsasagdo na liwat an aton publiko, ano, nga mag-andam hin payong or rain gear nga padayon nga mag-monitor gihapon han weather advisories tikang ha DOST PAGASA. Para han aton presko nga notisya, headlines. Lokal nga produkto ginbida han sobra 20 nga exhibitor sa Agri-Fishery Trade Fair. City ENRO ginsusi an operasyon ha Solid Waste Management Facility. An mga detalye igahatag naton niro niyan. Back to studio, Kuya Aljun. Good morning, Eastern Visayas. Damo nga salamat sa mga updates, Sir Aaron Cotihar, live gikan diha sa PIA Samar, and of course, maayong buntag ta, no, sa kinatibukang pwersa sa Philippine Information Agency sa panguna sa atong regional head, Sir Rian Arinto. Oras sa Radyo Pilipinas, alas 8:24 na sa buntag. Dugang update gikan diri sa probinsya sa Southern Leyte, no? Unahon nato, mga kaigsunan, ang update sa ato nga linya sa kuryente, no? Kay ugma nga adlaw, aduna naka-schedule nga power power interruption ang ato nga Southern Leyte Electric Cooperative, Consuleco, mga higala. No, alas 7 sa buntag ngadto sa alas 5 sa hapon. Oy, taas-taas, no? And partikular sa maapektuhan ini ang ato nga mga konsumidores diha sa Tuburan, Rizal, ngadto na sa Matin-aw, Batuan ug San Isidro sa dakbayan sa Maasin. Rason, matud pa sa Southern Leyte Electric Cooperative, Consuleco, adunay paghimuon nga pag-install sa mid-span pole tungod sa low vertical clearance, mga higala. Gawas pa niana, adlaw gihapon nga Sabado, no, medyo ubay-ubay gyud ang nakaschedule og mga adlaw, alas 7 sa buntag ngadto sa alas 12 sa udto. Partikular sa maapektuhan ang ato nga mga konsumidores diha sa Pontana sa lungsod sa Silago. Rason, matud pa sa Suleco, adunay paghimuon nga pag-construct sa single phase line extension diha sa Purok Mangga sa naasoy nga lugar. Ugma gihapon nga adlaw, mga higala, no, alas 8 sa buntag ngadto sa alas 5 sa hapon makasinati og power interruption ang ato nga mga konsumidores. Adunay portion diha sa Himay-angan, Liloan, padulong na sa Gakat, Libagon, no? Kay rason, matud pa sa Suleco, adunay rerouting sa three-phase line, mga higala. Ato na lamang pong ipasabot, no, kay adlaw nga Domingo, no, weekend, mga kaigsuonan, gihapon, 7 a.m. to 5 p.m., partikular nga maapektuhan niini ang mga konsumidores diha sa Sabang sa lungsod sa Hinundayan. Matud pa, adunay paghimuon nga pag-construct sa single phase line extension gihapon diha sa Purok Seaside sa naasoy nga barangay. So para sa mga apektado nga mga konsumidores, palihog na lamang sa pagtimaan, no, og pag-take note niadtong naasoy nga mga schedule aron gyud dili makalitan, no, kung kalit lamang nga mopawong ang ato nga linya sa kuryente, mga kaigsuonan, tungod sa pagpatuman sa naasoy nga scheduled power interruption. And sa ato nga kinatad sa panglawas, ato nga panawagan, Ate Daisy, Sir Aaron, Sir JM, no, sa mga kaigsuonan nato, ato nga mga suking tigpaminaw nga pagasuportahan ang paglusad niining Ligtas Tigdas campaign, no, para kini sa pagpamakuna niadtong ato nga mga kabataan batok niining sakit nga measles and rubella, no? And again, sa mga kwalipikado nga mga bata, sa mga inahan, guardian niining naasoy nga mga kwalipikadong benepisyaryo, ato nga pagasuportahan ang naasoy nga kalihukan pinangunahan sa ato nga Department of Health, kay ang naasoy, no, nga kalihukan para lamang usab sa kaayuhan sa atong tagsa-tagsa ka mga anak. Oras sa Radyo Pilipinas, alas 8:27 na sa buntag, ug para sa ulohan sa mga balita nga nahikay sa tibuok pwersa sa Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, sugod niining adlaw nga Biyernes, Agosto 7, tuig 2026. Sa ato nga mga balita, mga higala. LGU Limasawa, Southern Leyte, andam na para sa SGLG validation. Provincial Health Services Office, andam na sa province-wide measles rubella supplemental immunization activity. Kapin 36,000 ka mga bata target mabakunahan. Kapin 4.9 milyones pesos nga ASF indemnification gipangapod-apod sa lungsod sa Silago, Southern Leyte. Ug dul-an 300 ka mga benepisyaryo sa Malitbog nakadawat og bugas pinaagi sa AKAP rice distribution sa PSWDO. Samtang para sa balita, mga kaigsuonan, nga nahikay sa Visayas State University, sa DYDC FM, mga higala. Hatod sa ato nga mga kaubanan, BFP ug VSU nagpalig-on sa koordinasyon alang sa fire safety ug emergency preparedness. Samtang VSU ug CMU magpalig-on sa panagtambayayong pinaagi sa dual or joint graduate degree program sa Animal Science ug MOU signing. Kanang inyo nga tangan, mga higala, sa among pagbalik, among ihatod ang kompletong detalye sa naasoy nga mga balita. Dinhi lamang gihapon sa programang Good Morning Eastern Visayas. Sa bawat tanong, sa bawat ebidensya, aalamin ang katotohanan para sa sambayanan. Tunghayan ang masinsinang pagtalakay sa isa sa pinakamahalagang usaping pampolitika ng bansa. Mga pinakamaiinit na kaganapan, aming ibabalita diretso mula sa Senado. Hatid ang bawat detalye at katotohanan para sa sambayanang Pilipino. Ang Paglilitis, The Impeachment Hearing of Vice President Sara Duterte. A Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Coverage. Stop and Spot. Paano tayo makasisigurong legit ang impormasyong nababasa natin sa social media? Spot the source. Hindi porke nag-viral, totoo. Kaya laging i-fact check ang impormasyong nakuha at tukuyin kung credible ba ang sources ng mga ito. Spot the purpose. Hindi lahat ng nakapost ay may mabuting hangarin. Ang iba ay may intensyong makapanira lamang. Kung sa inyong palagay ay hindi nakatutulong para sa mas nakararami ang impormasyon, huwag na itong i-share para hindi na magdulot pa ng gulo o pagkalito. Spot the ownership. Legit o edit? I-double check kung totoong nanggaling sa mga legit news providers ang impormasyon, dahil baka edited lamang ito ng kung sino para magpakalat ng fake news. I-check muna ang kanilang mga official social media platforms para makasiguro. Spot the time. Updated ka nga ba? O baka outdated na yung balitang nai-share mo? Siguraduhin na tingnan mabuti rin ang month, day at year ng impormasyong inyong binabasa upang hindi maging sharer ng mga lumang balita. Let's be part of the solution. We can be warriors against disinformation and misinformation. Maging mapanuri sa lahat ng oras. A message from Presidential Communications Office, Department of Education, Commission on Higher Education, DILG, DSWD, Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas. Good morning, Eastern Visayas. Mga higala, padayon gihapon kamo nga nagpaminaw nining ato nga programang Good Morning Eastern Visayas. Hatod kaninyo sa hiniusang pwersa sa Radyo Pilipinas Sogod, Radyo Pilipinas Borongan, Radyo Pilipinas Calbayog, Philippine Information Agency ug DYDC FM diha sa Visayas State University. Dinhi puntoha, mga higala, ato na nga balikan ang ato nga mga kaubanan para sa paghatod sa mga kompleto nga detalye. Again, sa makausa pa, maupay nga aga, Ate Daisy Bilizar. Good morning, Eastern Visayas. Aton detalye han balita nahikay han Radyo Pilipinas sa Borongan para yana nga adlaw, Agosto 7, 2026, Biyernes, ano? Syahan, line loss and congestion cost, ginbusisi han House Committee on Energy, Energy Regulatory Commission, ginsiguro adton refund para ha mga konsumidor. An detalye han report tikang kan Pen Pomida. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Representative Marcelino Nonoy Libanan. Iginpahayag ni House Minority Leader ngan 4Ps Party List Representative Marcelino Nonoy Libanan nga nagigin dugang nga pinansyal nga pas-anon para ha mga konsumidor han kuryente ha Region 6 ngan 8 an pagsusukot han line loss congestion cost, LLCC, nga ha iba nga lugar in-inabot ha haros 5 pesos kada kilowatt hour han bulan han Hulyo. Tungod hini, ginbusisi han House Committee on Energy an nasabi nga pagsukot durante han ira hearing agud mahibaroan an epekto hini ha mga konsumidor. Ha amo gihapon nga hearing, nagpasarig an Energy Regulatory Commission, ERC, nga ibabalik pinaagi han Net Settlement Surplus Allocation, NSSA, an bisan ano nga sobra nga nakolekta tikang ha mga apektado nga konsumidor subay ha nagpapabilin nga mekanismo han regulasyon. Kayo na nga ang nagkulang, ang tinamaan pa yung consumer. Ano ba 'to? Hindi ito maintindihan. Ang LLCC, yung line loss congestion cost, sa June tumama ng 2 pesos. Sa July, tatama ng 4 pesos. Doon lang sa amin. Ito na yung mahirap na lugar. Sinisingil pa ng mataas. Ano ba ito? Bakit? Ang kulang dito, yung distribution, yung transmission line. Dahil nagsikip yung transmission line, i-improve sana ng NGCP, naningil pa. Para ha Bagong Pilipinas, ini hi Penelope Pomida, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Damo nga salamat han report, Ate Pen Pomida. Good morning, Eastern Visayas. Ngan ngadi kita sa Ngadi kita san balita nga nakalap san bug-os nga pwersa san DYOG Radyo Pilipinas Calbayog. Modified classroom gin-turnover san LGU Calbayog sa Bagong Lipunan. An detalye ighahatag sa aton ni Charmaine Perito Balves. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Nag-turnover an City Government of Calbayog san usa nga LGU modified classroom sa Bagong Lipunan Integrated School. Ginpangunahan ni Alkalde Raymond Uy an blessing ug turnover san pasilidad, kasunod san turnover gihapon san kapareho nga classroom sa Patong Happy Valley Integrated School. Parte an proyekto san LGU Modified Classroom Program sa ilarom san Mabulig Calbayog Program nga nagtutuyo balyuan an mga temporaryo nga classrooms nga hinimo sa kawayan ug nipa san mas marig-on ug permanente nga pasilidad. Igpapadayon san city government an pakigburubligay sa DepEd ug mga komunidad para san pagpahusay san mga pasilidad pan-edukasyon sa Calbayog. Para sa Bagong Pilipinas, Charmaine Perito Balvas, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog. Good morning, Eastern Visayas. Damo nga salamat, Charmaine Perito Balves. Tandaya Festival 2026 updates naman kita. Lokal nga produkto ginbida han sobra 20 nga exhibitors ha Agri-Fishery Trade Fair. Pamatian ta an akon report. Mahuhusay nga booth nga puno hin mga produkto tikang ha uma ngan kadagatan an ginbida han pag-abri han Agri-Fishery Trade Fair 2026 ha Capitol Grounds ha Catbalogan City dida han ika-6 han Agosto. Kabahin ini han selebrasyon han Samar Day ngan Tandaya Festival, kon diin pormal nga gintikangan an exhibit pinaagi hin ribbon cutting ngan paglibot ha mga booth. Gintirok han mga opisina han Provincial Agriculture, Provincial Veterinary, ngan Provincial Fishery an sobra 20 nga exhibitors tikang ha iba-iba nga lugar ha Samar. Tumong han aktibidad nga maipakilala an ira mga produkto ngan mabuligan an mga lokal nga producer nga makab-ot an mas haluag nga merkado. Padayon an Agri-Fishery Trade Fair tubtob ika-10 han Agosto. Magtatapos ini pinaagi hin pagkilala han mga best dress booth, most innovative booth, ngan highest sales booth. Tikang ha PIA Samar, Aaron Gutihar. Good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Samtang para sa una nga balita gikan sa DYDC-FM, Bureau of Fire Protection kon BFP ug Visayas State University nagpalig-on sa koordinasyon alang sa fire safety ug emergency preparedness. Para sa kompletong detalye, an report ni Glody Cayunda. Nagpahigayon prevention ug emergency preparedness sulod sa unibersidad. Gipangulohan an maong panagtigom ni Fire Senior Inspector Benito Gundilino G. Luna, JD, Acting City Fire Marshal sa Baybay City Fire Station, uban sa mga opisyal sa VSU aron hisgutan an mga lakang nga makapalig-on sa kaandam sa unibersidad batok sa mga emerhensya ug sa pagpalambo sa kaluwasan sa campus. Lakip sa gipunting sa panagtigom ang pagpalig-on sa koordinasyon tali sa duha ka institusyon aron masiguro ang episyenteng pagpatuman sa mga programa ug inisyatibo sa fire prevention, disaster preparedness, ug life safety alang sa mga estudyante, kawani ug bisita sa unibersidad. Sumala sa Baybay City Fire Station, ang padayon nga panagtambayayong tali sa BFP ug VSU mao'y hinungdanon sa pagpalambo sa usa ka luwas ug andam nga palibot sa pagkat-on, pinaagi sa hiniusang pagplano ug pagpatuman sa mga lakang alang sa kaluwasan. Gikan sa VSU DYDC-FM, Glody Cayunda. Good morning, Eastern Visayas. Daghang salamat sa imo report, Glody Cayunda. Good morning, Eastern Visayas. Samtang para sa mga nag-una nga balita gikan sa probinsya sa Southern Leyte, sa Radyo Pilipinas Sogod, Provincial Health Services Office andam na sa province-wide measles rubella supplemental immunization activity. Kapin 36,000 ka bata target mabakunahan. Ang detalye hatod ni Dalia Orit. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Andam na ang Provincial Health Services Office o PHSO sa pakigtambayayong sa Department of Health alang sa paglusad sa measles rubella supplemental immunization activity o MRCA sa lalawigan sa Southern Leyte, diin gilauman nga mokabat sa kapin 36,000 ka mga kabataan ang mabakunahan batok sa sakit nga tipdas ug rubella. Hatol sa kapihan sa PIA, giparayag ni PHSO MRC focal person Melrose Dublan nga kabahin ang Visayas Region sa ikaduhang hugna sa nationwide MRC campaign, human una kining gisugdan sa Mindanao. Pormal nga pagasugdan ang kampanya sa probinsya karong umaabot Agosto 10, adlaw nga Lunes, diin ang lungsod sa Sogod mao ang napili nga pilot area sa implementasyon. Target sa programa ang tanang mga bata nga nag-edad og 6 ka buwan hangtod sa 59 ka buwan o ubos sa 5 ka tuig ang panuigon. Alang sa mga bata nga walay ginikanan nga makauban sa panahon sa pagbakuna, gikinahanglang adunay signed consent form gikan sa ila nga ginikanan o legal guardian. Gihimug-atan ni Dublan nga wala pay tambal ang tipdas ug ang pinakamaayo nga panalipod batok niini mao ra gyud ang bakuna. Iyang gipasabot nga mahimo makamatay ang sakit kung adunay komplikasyon ug mahimong hinungdan usab sa mga depekto sa bata sa pipila ka mga kaso nga nalambigit sa rubella. Base sa datos sa DOH, anaa sa 95 porsyento sa mga bata nga 5 ka tuig paubos ang ideal nga target, apan adunay dako nga posibilidad nga mas ubos ang ihap sa aktual nga mabakunahan, sanglit dili man mapugos sa mga awtoridad ang mga ginikanan sa mga bata. Isip pagpangandam sa kampanya, nahuman na ang pagbansay sa mga nurse, doktor, ug uban pa nga mga health workers nga mao'y mahimo nga vaccinators. Samtang miabot na usab sa lalawigan ang mga bakuna nga gihatag gikan sa DOH. Gikumpirma ni Dublan nga usa gihapon ka hagit sa ila nga opisina ang pagdasig sa tanang ginikanan nga pabakunahan ang ila mga anak. Bisan pa man niini, nagatuo siya nga pinaagi sa husto ug tukmang impormasyon, mas mosalig ang komunidad sa importansya sa pagbakuna ug mas mapanalipdan ang mga kabataan batok sa mga sakit nga malikayan pinaagi sa bakuna. Balita gikan sa Provincial Health Services Office, para sa Bagong Pilipinas, Dalia Abiara Orit, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Daghang salamat sa imo report, Dalia Orit. Good morning, Eastern Visayas. Samtang dugang nga balita, tikang Radyo Pilipinas Borongan, Borongan City, nakiusa ha Joint Interlocal Zone Meeting, tambulig ha mga serbisyo medikal han probinsya pakukusgon. Aadi an detalye han report tikang kan Engineer Sok Aberia. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Nakiusa an lokal nga pamunuan han syudad han Borongan pinaagi kan Mayor sa Ivan Dayan Agda ha gindumara nga Joint Interlocal Health Zone Board and Technical Management Committee meeting ha Stellar Hotel Function Room han Huwebes, Agosto 6. Panuyo niya katitirok han health leaders han Sinirangan Samar an pagplastar han kinabag-o nga ig-implementar nga Interlocal Health Zone, ILHZ, kon diin nga ilalauman an magiging kontribusyon han syudad han Borongan ha pagpakusog han mga programa panlawas sa probinsya. Subay ginkairistoryahan han Borongan City an may pinakadako nga magiging kontribusyon ha pondo han ILHZ, labot pa an provincial government komo nag-uusaan nga syudad ha Sinirangan Samar. An kantidad in kukuhaon tikang han National Tax Allocation, NTA, han syudad nga makomponer hin 30 porsyento tikang han 0.2 porsyento han kabug-osan han nasabi nga pondo. Kaupod han Borongan an mga munisipalidad han Oras, Taft, Balangiga ug Guiuan han nasabi nga kasabutan. Hini nga aktibidad nailhihan ni Mayor Agda nga chairperson han Borongan ILHZ, kabakyang ni Dr. Jessica Sabal Merino, Chief han Eastern Samar Provincial Hospital, komo vice chairperson, samtang chairperson naman han Provincial Health Board hi Governor Ralph Vincent Evardone, kon diin sakop liwat iton syudad han Borongan. Samtang nagpahamtang hi Mayor Agda hin kadugangan nga mga suhestyon nga makakapagpapsahay han implementasyon han ILHZ nga nagpaabot hin hulos nga pagsuporta han pagduso han maupay nga panlawas han mga molupyo ngan eksakto nga benepisyo para han local health workers. An syudad han Borongan in naghahatag hin dako nga atensyon ha local health programs, labi na adton paghatag hin kaangay nga suporta ha mga nanginginahanglan, sugad han libre medisina program han syudad, an gindudumara nga mga serbisyo caravan ha tay-aw nga mga barangay nga nagsisiguro nga makakatagamtam an mga molupyo hin dekalidad nga mga serbisyo medikal. Balita nahikay tikang hadton official FB page han Borongan City Information Office. Para sa Bagong Pilipinas, Sok Aberia, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Damo nga salamat han report, Engineer Sok Aberia. Good morning, Eastern Visayas. Ngan sa iba pa nga balita, DDIEC meeting para sa Samar Pacific Coastal Road 2 project ginbuhat sa Laoang, Northern Samar. An detalye pamatii naton san akon report. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Ginbuhat an Information, Education and Communication or IEEC meeting para san Pacific Coastal Road 2 project sa Laoang LGU Annex Building sa Laoang, Northern Samar, sadton Agosto 5, tuig 2026. An meeting gin-atenderan sa Department of Public Works and Highways or DPWH ngan mga consultants tikang sa Kyungho Engineering and Architects Corporation Limited, pati na liwat san mga opisyales san munisipalidad ngan miyembro san Laoang LGU Technical Working Group. Sa katitirok, ginlaygay an kahimtang san proyekto, plano san pag-implementar ngan pagparig-on san mga nadadabihan. Ginharampangan liwat an mga schedule san public consultation para mahatagan higayon an komunidad ngan sino man nga may kalabtanan san proyekto nga mahipaabot an ira mga panan-aw ngan mga sentimento. Manunumduman nga an Samar Pacific Coastal Road or SPCR 2 project napundohan sadto nga 2024 nga an panuyo mao an paghimo o mga tulay ngan kalsada pagkonekta san isla sa mainland para mas madali an pagbiyahe sa mga tawo ngan mga produkto ngan mas malaksi nga pag-uswag san bungto. Unina magreresulta san mga dugang nga oportunidad ngan mas malaksi nga paghatag serbisyo sa ngatanan, labi na san mga taga Pacific Town sa Segundo Distrito sa Northern Samar. Para sa Bagong Pilipinas, JM Sumino, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog. Good morning, Eastern Visayas. Kadugangan nga balita nga naandam naton didi ha PIA Samar, particular na ha Catbalogan City. City ENRO, ginsusi an operasyon han solid waste management facility. Adi an akon ikaduha nga report. Nagbuhat hin site validation an City Environment and Natural Resources Office o City ENRO ha solid waste management facility ha Barangay San Vicente, Catbalogan City, dida han ika-5 han Agosto. Ira ginsusi an operasyon han pasilidad, lakip na an lugar para han segregation, shredding machine, composting units, ngan iba pa nga gamit ha pagdumara han basura. Ginkita liwat nira an padayon nga konstruksyon han drainage system ngan iba pa nga imprastruktura basi mapauswag an operasyon ngan masiguro an pagsunod han mga regulasyon han kalibungan. Base han ira mga naobserbahan, naghatag an City ENRO hin mga rekomendasyon basi padayon nga mapauswag an pasilidad ngan an ira serbisyo. Magpapadayon liwat an ira regular nga inspeksyon ngan monitoring basi masiguro nga ligtas, episyente ngan nasunod an mga balaod han pagdumara han basura. Tikang ha PIA Samar, Aaron A. Cotihar, Good Morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Sa dugang pa nga balita nga nahikay sa Visayas State University, DYDC-FM, VSU ug CMU magpaligon sa panagtambayayong pinaagi sa dual or joint graduate degree program sa Animal Science ug MOU signing. Ang detalye hatod sa student intern nga si Ray Bael. Gikatakdang ipahigayon karon nga adlaw, Agosto 7, sa Graduate Education Conference Room sa Visayas State University kon VSU Main Campus ang ikaduha ug katapusang adlaw sa Development of Dual Joint Graduate Degree Program in Animal Science ug Memorandum of Understanding kon MOU signing. Tali sa VSU ug Central Mindanao University kon CMU, isip kabahin sa pagpalig-on sa akademikong panagtambayayong. Mangulo sa pagpirma sa MOU sila CMU President Dr. Rolito G. Iballe ug representante ni VSU President Dr. Prose IBG Yepes. Musaksi sa maong pagpirma sila Dr. Judith Sacendoncillo Entong, Dean sa Graduate School sa CMU, ug Dr. Rotacio S. Gravoso, VSU Vice President for Academic Affairs. Lakip sa kalihukan ang mga workshop, plenary session, ug representasyon sa mga output nga nagtumong sa pagpalig-on sa kalidad sa pagtudlo, padukiduki, ug akademikong kooperasyon isip kabahin sa pagpalambo sa hiniusang graduate degree program sa Animal Science. Sumala sa VSU Graduate Education Office, ang maong kasabutan gitumong sa pagpalapad sa academic excellence, pagpalig-on sa research collaboration, ug paghatag og mas daghang oportunidad alang sa graduate education sa natad sa Animal Science. Mutambong sa kalihukan ang 15 ka mga partisipante gikan sa CMU, Department of Animal Science sa VSU, Office of the Vice President for Academic Affairs, University Integrated Media and Public Affairs, Quality Assurance Center, ug Office of the University Registrar. Pinaagi sa maong panagtambayayong, gilauman nga mapalig-on ang hiniusang padukiduki, mapalambo ang mga akademikong programa, ug mapalapad ginhatag ang mga oportunidad alang sa mga estudyante, scholar, tigduki-duki, ug mga propesyonal sa animal science. Gikan sa VSU DYDC FM, Ray Bael, Student Intern. Good morning, Eastern Visayas. Daghang salamat sa imo report, Ray Bael. Good morning, Eastern Visayas. Samtang kapin 4.9 milyones pesos nga ASF indemnification ginpapang-apod-apod sa lungsod sa Silago. Para sa kompletong detalye, ania ang akong report. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas Report. Nakabenepisyo ang 116 ka kwalipikadong mag-uma sa Silago, Southern Leyte sa kapin 4.9 milyones pesos nga African Swine Fever kon ASF Indemnification Assistance. Gipatuman ang pagpanghatag sa ayuda pinaagi sa koordinasyon sa Department of Agriculture Regional Field Office 8, Provincial Veterinary Services Office kon PVSO, ug sa Municipal Agriculture Office kon MAO sa Silago. Gitaho nga ang mga pinansyal nga tabang gitumong aron matabangan ang mga hog raisers nga naapektuhan sa ASF outbreak sa pag-recover sa ilang panginabuhian ug sa hinay-hinay nga pagpasig-uli sa produksyon sa baboy sa lungsod. Nunot niini, nagpasalamat ang LGU Silago sa Department of Agriculture ug sa PVSO tungod sa padayon nga suporta ug paningkamot sa pagpalig-on sa lokal nga industriya sa pagbuhi og baboy. Balita gikan sa lungsod sa Silago. Para sa Bagong Pilipinas, Aljon Malot, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Good morning, Eastern Visayas. An aton oras, may-ada na la kita 10 minutos ugsa mag-alas 9 ha aga ngan katapusan nga balita nahikay han Radyo Pilipinas, Borongan. Pan-adlaw-adlaw nga panginabuhi han pamilya Pilipino, suklanan han pag-uswag han nasod, sumala kan House Minority Leader Libanan ha iya kontra SONA. Aadi an akon report. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas Report. Ginklaro ni House Minority Leader ngan 4Ps Party List Representative Marcelino Nonoy Libanan nga an tinuod nga barometro o suklanan han pag-uswag han nasod, diri la makikita ha mga numero ngan economic reports, kundi ha adlaw-adlaw nga istorya ngan panginabuhi han tagsa nga pamilya nga Pilipino. Ini an nagin sentro nga mensahe ha iginpahamtang nga kontra State of the Nation Address kon kontra SONA ni Libanan ha plenary hall han House of Representatives dida ha naglabay nga Lunes nga adlaw. Ginkilala ngan iginpaabot ni Libanan adton pagdayaw han minority bloc ha pira nga mag-upay nga nahimo han administrasyon, sugad han 2.8% nga economic growth ha primero nga bahin han 2026, 1.9 trillion pesos nga pondo tikang ha mga investment ngan an padayon nga rehabilitasyon han Maharlika Highway. Pero nagpahinumdom hiya nga kinahanglan la gihapon magin tangkod han mga ayat nga inaatubang han katawhan. Pira hadton mga panguna nga prayoridad ngan rekomendasyon nga iginpahamtang han minority leader amo an masunod. Syahan, adton pagrepaso hadton EPIRA law agod maibanan an presyo han kuryente, ngan an gintutuyo nga tax relief para ha mga trabahador ngan gudti nga negosyo, samtang ginsisiguro nga diri maapektuhan an pondo para ha edukasyon ngan panlawas. Ikaduha, paghatag hin mas dako nga atensyon ngan pondo ha mga probinsya Pacific facing area sa Eastern Seaboard, lakip na an Bicol, Eastern Visayas, Caraga ngan Davao Oriental. Igindugang pa niya an panawagan para ha mga dagko nga proyekto sugad han Sorsogon Samar Bridge ngan Leyte Mindanao Bridge. Ikatulo, an pagpasiguro nga an universal health care ngan PhilHealth zero balance billing in totoo nga nakakagawas ha kabaraydan an mga pasyente, ngan an dugang nga suporta ha teknolohiya ngan farm to market roads para hadton mga parag-uma ngan parapangisda. Ikaupat, adton padayon nga pagsuporta pakig-away kontra korupsyon, ngan an digitalization ha mga serbisyo han gobyerno agod magpabilin an kumpiyansa han publiko. Iginpatapod gihapon han tinaglawas han 4Ps Party List nga an minority bloc in makikipagsumpayan ha gobyerno dida ha paagi nga constructive engagement, diri para magin kaaway, kundi para masiguro nga an bunga han pag-uswag in makakab-utan ha pinakahirayo nga mga isla ngan komunidad. Diri naton tuyo nga pabagsakon an mga riko. An aton tuyo amo an mahaw-as an kablas. Kay an usa nga sosyedad nga tinuod nga mainuswagon, amo adton padayon nga ginpapaguti an lat-ang ha butnga han riko ngan kablas. Patapos nga pahayag ni Libanan. Para ha Bagong Pilipinas, Daisy Lalosa Bilizar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Ngan, Aljon, dinhi namon tinatapos an partisipasyon han Radyo Pilipinas Borongan ha pan-Biyernes nga edisyon, Taramdan Good Morning Eastern Visayas. Ngan ha ngaran ha amon station manager, Ate Rose Rivera Abunda, admin officer, Kuya Razel Boboy Rubin, ngan didi naman ha technical, hira Chief Tech Joy Policarpio ngan Engineer RV De Dios. Nagpapasalamat gihapon kita han partisipasyon han aton news contributors, Pen Pumida, Engineer Sok Aberia. Ini Daisy Lalosa Bilizar, nasiring damo nga salamat ngan maupay nga aga ha aton ngatanan. Good morning, Eastern Visayas. Ngan sa katapusan, igihahabol ko ini nga balita nga may kalabtanan san ginreport ni Aaron kanina, Catbalogan City ENRO nagtutdo san waste management personnel san tama nga paggamit san makinarya. An detalye adi an akon report. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas Report. Nagtutdo an Catbalogan City Environment and Natural Resources Office or CENRO sa mga machine operators ngan personnel tikang sa opisina san Catbalogan Solid Waste Management sadto nga August 5, 2026 sa CENRO Function Room sa Catbalogan City. Ginpangunahan ini nira CENRO Government Assistant Department Head Dr. Edgardo Guya ngan Administrative Assistant Eric Toleran komo resource speaker sa nasabi nga seminar. Parte san ginpaangbit san mga speakers an importansya san tama nga paggamit ngan pagpadalagan san mga makina nga ginagamit sa operasyon agod malikayan an peligro ngan pagkarubat sini ngan magamit pa sa maiha nga panahon. Parte liwat san ira ginlaygay an iba-iba nga klase san basura ngan kon paano an tama nga paglain-lain sini. Pinaagi san tama nga paggamit san mga makina ngan hugot nga pagpatuman san paglain-lain san basura, padayon nga ginduduso san syudad san Catbalogan an sustainable ngan malimpyo nga komunidad para sa ngatanan. Ini nga proyekto bulig san syudad kasugbong an Kababaihan Kontra Basura or KKB para makahatag dugang nga mga pakabuhi sa mga partisipante, samtang nakakabulig san pagpanginano san mga basura ngan makabulig pagmenos san negatibo nga epekto san climate change. Para sa Bagong Pilipinas, JM Sumino, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog. Ngan Aljon, tatapuson la namon ngan mananamilit kami pansamantala. Tikang didi sa DYOG Radyo Pilipinas, Calbayog, sa ngalan sa namon acting broadcast station manager, Hinaro Navilon, kaupod didi sa master control, si Engineer Raisano Barandino, ngan news contributor, Charmaine Perito Balves. Ako an iyo nakaupod sini nga Biyernes nga adlaw. Sini nga taramdan, Good Morning Eastern Visayas, JM Sumino, maupay nga aga sa aton ngatanan. Good morning, Eastern Visayas. Ha PIA Samar liwat, didi la anay namon gintatapos an amon partisipasyon para han yana nga edisyon han Good Morning Eastern Visayas. Ha ngaran han Philippine Information Agency, Eastern Visayas, to our regional head, Sir Rian Arinto. Ako naman hi Aaron Cotihar. Good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Oras nato, mga higala, alas 8:57 na sa buntag. Hinatapos ang ato nga Biyernes nga panag-uban para sa programang Good Morning Eastern Visayas. Agosto 7, tuig 2026. Daghang salamat sa aton nga mga nakauban para sa karon nga adlaw. Ate Daisy para sa DYES Radyo Pilipinas Borongan, JM Sumino sa DYOG Radyo Pilipinas Calbayog, Aaron Cotihar gikan sa PIA Samar. Ug ingon man, daghang salamat usab sa aton nga mga kaubanan sa Visayas State University DYDC-FM. Gikan diri sa Radyo Pilipinas, Radyo Publiko sa Sogod, sa ngalan sa aton nga station manager, Sir Dindo Alaras. Ingon man sa aton kauban sa Master Control, Kuya Noel Palugod. Mga higala, kini ang inyong alagad sa kahanginan, Aljon Malot. Sa makausa pa, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. O good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo.